250 taka dimo, bubagra saka, ang kebai compromise khaya. Ang kebai compromise khaya. Jotodin porjonto ani Tiprasarokni permanent settlement wngya sak porjonto o Tripura rajyo o choba khlai thangnai, gonotantrik upaye nangkhe rastro songho thangnai, thangwi sainai ani Tiprasarokni bahai khe chwng tini o tola khlai thangkha. Tini sai mankha. Sabo thangkha? Jiten Chaudhary aswk bosor montri chakha. Jiten Chaudhary 5 bosor MP chakha. Kuno dino London o thangmani khe khwnakha? London o kare Delhi si lecture mari ene bole da phona. Abo se sao, গ্রেপ্তার ত্রিপুরাল্যান্ড হবে না। এটা অযথা মানুষকে বিভ্রান্ত করছে। Bibranto ye, ya pharisi tong phaikhe, nwngbo phaide, nono bo tlangnai bubagra, phone bai saka, Jiten babu আসুন, দিল্লিতে একসঙ্গে আমরা সমগ্র Tiprasarokni chini sordarrokno twiwi nai, samajpotirokno twiwi tabuk bo tini uansugwi tongo. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, ang tei bara kok saya, jeswk phano bubagrano kasunani naithok, kebo kasui manglak. Jeswk phano bubagrano durnam khaithok, kasui manglak. Bubagra wngkha chini mwtai, bubagra wngkha chini kubu ses lama, bubagrano chwngno mukti rinai, bubagrano chini soyong Bhogoban, o soyong Bhogobano chwng biswas khai bwskangni nirbachono ekmatro Tipra Motha se Tipra rajyoni kok sasinai. O sanani jagao no jotono chubabai di hinwi kok sao tarwgwi ani kok orono paikha.